nettoyer comment, mon coco? Parce que des fois, on aime bien le foie comme moi, avec un grain de sel. Hein? Avec un petit sel avec de... Comment? Donc, nous, tu aurais 3 salades, les amis. Je reçois bien, vous autres. Ah oui, c'est ça. On fait comment les puissants. Tisane tranquille. Ben, après, là, petit poulailler, là. Ben, la cuisine et le poulailler, il est pas loin, par contre. C'est le poulailler. Tu peux flanler là-bas. Tu vois la heureuse, t'es là. Ah non, sur notre côté, là, de route. Petit carré pour le rose, fait de bois. Ben, rip, hein, les amis. Ben, les deux gars aussi chiant, les gars, comme combat. Ben, ça se passe comment? Il mérite seulement, sans un PD, là, sortir la côte. Toute bonne camarade que nous. Ben, reçoit ça un peu. Il faut le mériter. Ben, il faut le mériter. Ah, c'est pas notre camarade ça? Pas que ça. Que Dieu peut. Bien que. Que n'a plus meilleur que ça. Pas des ordres. Tu crois qu'ils sont tranquilles. Ben, paisibles. Bien reçus. Il attrape le bon nez. Tes épices à quoi tout. Idao. Fait en mode. Ouais. 3 salades. Ça devait recevoir ce temps un peu. Je mange un peu bio. On va aller là-bas. Pas cousson. Pas bœuf, pas xoie, canard. Ah les amis. Énormément. La réunion pas. Tu n'aurais dit un peu commencement. Elle était comment? Ben, là pour nous parler de train exceptionnel. Mais non. Avant de vivre comment? C'est pour ça que ça s'azote en haut. Voilà. On regarde le train. En bas, il arrive pas, je sais pas combien de l'eau. Là où il trappe de l'eau. À la source. Et ça. Bons animaux là, ils boivent de l'eau plus propre que de mon Saint-André. Tostomon, bam! Comme dirait mon frère d'armes, le constant. Bon, tac, tac, tranquille. Sérieux, les gars? Ben, regarde, ça nous est en 2026. Ben, coq rosa, il boit de l'eau plus propre que de mon Saint-André. Politiquement parlant, corruption que l'alimentaire, recensement dans les autres. Active la machine pour le rendez-vous sous préfecture. Préfecture aussi, bonne politique en place, Vérantin en place. Affaire à suivre les amis.